Sa! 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 Apo, Mak? Oi. Ado apo, Mak? Ado urang nan namo ibu-ibu Sa dek bilo, sapo namonyo? Idon namonyo, cek, Mak. Tak. Idon namonyo, cek. Yo. Iyo lah, gagah lo nampak dah, Mak, eh. Kok ka pasa pun Sa apo, Sa lai kanai omong Sa. Apo lo, Mak, tapi dek nyo baduih. Dek ka namo kawannyo teh? Ndak nio deh. Nyo dak namo ko tu amak ke nyo. Dek gagah lo nampak Mak, yo, ko umua dak jauah beda deh. Inyo-inyo aja pono amak nyo lah duo malam mah. Yo lah koneng, Mak, nah. Koneng bak apo lah? Cinta. Iyo, bitu lah, deh. Yo, manusia selagi punyo ati tu ado cintanyo. Kok dulu yo dak takono, dak ado, samanjak ko apak dak ado, eh. Apak ko dak ado dulu, dak ado takono nak balaki, den, eh. Tu kini yo, agak tagugah ati den ka Idon ni. Apo dek amak nan konoi? Nyo dah iyo nanyo baduih. Lai katulih namo ko Pak Sobok tu. Den ajo dak nio. Ah, ko buek mano lah sambal, Mak nak kalua tu lu. Ka mano, Mak, tu? Yo, entah lai nampak Abang Idon ni buko. Eh, lah tahu itu, Mak. Buek ajo lah sambal dek ko, jan ko pikia mano lai. Eh, Mak, kalua lu, ah. Iyo, Mak. Lah, Mak Risa. Mano Risa tu, kan? Tek. Mano Risa, Tek? Eh, izin ni anak tu nyo ditanyo lai. Hah? Ni. Risa mano, Tek? Ka abang ajo pangono den nyo. Bang. Dak tolok den. Abang, mula ka baliak baru. Dek apo, Tek, ah? Baju awak, abang kini anak awak, awak ajo, eh. Abang. Dak tolok. Abang. Anak e mano nyo? Abang. Risa, Tek, dak etek dah. Eh, anak awak nyo dak umua den nyo, awak ajo lah. Bang. Bak apo tu? Ko batu. Dak tolok, dak tolok, dak tolok, sini. Bang. Tolok, dah. Bang. Abang. Abang dah lamo. Bang Idon. Abang Idon. Abang Idon. Itu ang hebat ka hebat je cang dek bilo. Iyo lai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuak lah, masuak. Ha, bak apo nyo? Bak apo Palembang le, rancak Palembang nah? Lain ko. Ha, dak yang. Iyo, ketek apo dek turunyo nah. Iyo, lain nyo ko ajo dak amak eh. Amak eh. Apo dek amak eh, kau ni? Dak salah urang tu, kami dek baduo bote dangku. Apo ngku, den anak eh. Anak nan bagak ngku. Nyo baduo baranak nan potong-potong tu nangku. Nak nan baju ijau tu eh? Itu amak eh potong nah. Tu nan sobeng kongku tang. Nyo baduo baranak eh. Dak ado foto nan bapisah deh. Ka mano ngku ko, Jon? Dak nan nikah. Itu amak eh nah. Dan itu je kan. Nan nikah. Nikah nan risak deh. Iyo. Iyo. Iyo dak dapek dan emang. Iyo, mintak tolong kau gua babaliak lek nak aku. Putuih nak angku dan di amak dak tolok dan babini gaek dan, tapi dak bini-bini dan sampai mati. Den tu nan ndak pandai lah maungkai apo tu nah. Nyo kalau lah konai urang tu den tu mah. Den ndak pandai maubek den nah. Ndak sampai-sampai kaji angku tu mah. Nak main lentang dek? Oh, ndak bisa diagian dek den. Oh, meh, iyo dah angku. Nyo kan ndak tapek sasaran dek angku tu, boy. Tu yo mintak liak nyo. Meh, balian syarat kami patang liak. Tu kan litak dek kojo ajo urang nyo ni. Yo dah litaknyo kojo mah. Yo den coliak di foto tu, dek itu nan sasuai jo waang nampak tu ni. Jadi itu lo nan Risa dak mungkin babini ka are ka. Ni siapo namo deh? Subaidah. Subaidah nan itu. Ya. Masalah kojo yo dak bisa dah malopen ni den adon. Yo balian lah Om Adam patang. Buat apo jo payah den? Dak tantu den tu den ku. Dak barasio angku namo den nah. Dak sio-sio den namo den tu. Payah adon tak idak. Itulah nak samo apo tu, dek kok den lah litak lo namo nah dek mangojon tu yang lah litak kone kojo. Yo saparo lah dang ye. Nan iko lah dang baliak ah. Yo baa apo lo deh ha? Terus baju kosong aja, Pak. Nah, timo tu nah, nan kini. Yo pandai waang lah cari lah apo nan lain. Den ndak pandai malopen turu den nah. Tu pakek apo tu nah, kok lai ado kiai sagalo macam lagi. Den ndak bisa deh. Ndak tahu den baa apo caro yo. Kan tu bajoleh-joleh cek den dek belo nan iko ha. Risa ko ha, deh mungkin amak e gaek tu. Kadai ndak angku lah. Iko mudo mata deh muha. Ya foto e nyak nah, ko nan gak apo nampak no nak gak sasuai. Baa apo namo e deh? Badan e yang tu gak sasuai tek. Oh, mano kan ni? Dak. Man yo gak jauah tingga inyo dak. Itu takulai bibir e. Tu lah, tu nah. Nah, carilah nan lain, pobek. Dak bisa den nah. Kini baitu lu. Den pikia di kampuang ko, nyo ado ustad siko mah. Kalau liu, den raso bisa liu untuak malopen pangaruah-pangaruah itu tu. Kalau den nyo itu bidang den nyo. Tu den sabananyo memang yo lah nak tobat lo den memang. Tapi dek payah iduik den potang eh. Dak ado lah mokok. Itu nak mancaliak Omer tu yo tu. Tu yo. Tu dek ko den mintak. Dak dio pun tobat dah. Kini dak pun lah salah bakapanjang ajo den dak tolok den deh. Yo, angku tunjuak ka kami nyo. Dak, berarti dak barokek pancarian den kalau bantuak ko den mah. Aku ambiak ajo lah Omer baliak sudah. Den nak tobat deh. Nyo moto cari yo angku. Alah, sampai tak kaya. Dak tolok den angku. Den dak lo, dak nak kojo iko urang lai doh. Aku mah angku Haji deh. Tak lah. Ka ustad deh. Kiai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni rumah kiai mah. Alhamdulillah. Masuk. Oke. Masuk, masuk. Silakan. Masuk. Dari Al-Quran aja ya, Kiai? Iyo ko, menanti-nanti waktu. Dari mana tadi? Di rumah ya, Pak Kiai. Oh, sampai lah angku. Itu nah, Pak Kiai. Ya. Yo, di pokan nan dahulu, iko Idon samo kawannyo tibo ka rumah. Nan Idon ko poniang dek ceweknyo, hino-hino dek cewek kecek eh. Iyo, iyo, iyo. Mangkonyo tibo lah nyo ka awak. Jadi awak dek itu bidang eh. Mangko lah dikojoan. Iyo, koni ati lai ditanyo kinyo lai kang pakai mangko lai. Ayolah, yapon dalam jangko saminggu, nak wangko poniang. Iro salah lah awak mangojon nyo, tujuan inyo anak eh. Nan ko nan induak eh. Ha, jadi lah poniang nan induak tu. Iyo. Itu babaliak ka awak baliak, inggo lah bangkik-bangkik tadi eh. Iyo, iyo. Awak untuak malopen apo tu dak bisa lah nak pakai. Ha, tu mangko dek pakai kok lai bisa tu eh. Oh, nan sabananyo baitu. Sabananyo pekerjaan-pekerjaan nan sabontuak itu tu memang dak elok dilakukan. Nah. Iyo. Jadi, awak kadang salamo ko lah tahu juo jo angkunyo kan. Nah, cuman ingin raso awak nak ka angku, nak pai mangecek ka angku. Tu patang ado lo tibo urang malapor ka awak sakik paruik, yo angku jo lah magiah deh. Asa ado nan tibo ko ma mintak tolong. Nah, yo lah kuat. Kom puntiang. Kan tu, itu nan lah sosek tu namonyo. Jadi, syukur alhamdulillah lah. Kini angku lah tibo kamari. Yo, tantu kok lai namo angku diluruskan, babaliaklah kito ka jalan nan elok. Dibuanglah itu. Ako kok iyo, nan di ujuak anak, ko nan induak. Ka takapolah malu eh. Nan pokoknyo untuak waang lah, yo. Iyo, Pak Kiai. Ha. Kini dak itu model. Iyo, apo caro yo kalau Pak Kiai lah. Amak yang mangaja-ngaja awak tu, tolong deh Pak Kiai, itu nan ka diminta tolong ka Pak Kiai tu, apo nyo. Yo, kalau itu bisa. Cuman istilahnyo, seandai punyo ilmu, itu ilmu nan buok-buok dibuang tadi, itu jo untuak angku. Yo, nah. Kalau nan awak, Pak Kiai, mang yo lah nak mambubuih ilmu-ilmu buok tu kini dak ado kebarokatan, eh. Alhamdulillah. Lah sekian puluah juta dapek pitih di penghasilan ko, dak ado kebarokatan, eh, saketek olah, yo. Itu nan hidayah. Nak babaliak ka jalan nan sabonanyo. Dak, awak tu. Itu nan hidayah namonyo. Jadi, iyo ka diapoan ko? Iyo. Alah lah ka sadar angku lai. Ah, awak lah ka sadar lai, ka babaliak ka jalan nan luruih tu, Pak Kiai. Iyo, iyo. Iko kalau awak tengok-tengok, ko cincin ko tamasuak nan agak ado apo empat, iyo babukak iko dulu. Iyo, iyo, iyo. Kaluang. Itu lah, yo. Iyo, bukak dulu. Iyo, basarang siko, Pak Kiai. Iyo. Nah, mungkin ko di siko kondom, eh. Nah, dibukak dulu. Ah, kaluang tolong bukak kali. Kan gila dak? Lai, Pak Kiai. Nah. Astagfirullahalazim. Iyo, bakodam ni. Iyo, ini banyak masuak tanah, Pak Kiai. Nah, kini. Nah, mau mangku. Malakang? Ndak, di muko ajo lo. Iyalah tu. Lah, lah, bangun. Bangun. Apo Ngku Pak Kiai? Lah, lah, baa parasai? Ti lah agak tonang se nah, Kiai. Assalamualaikum. Salam. Masuk. Duduk. Salam. Dari mano? Dari rumah, Ngku. Oh, di kampuang subalah, ya? Iyo, Ngku. Aponyo? Nak minta tolong wak ka Ngku. Amak wak biaso dak ado pun yang jantan lah. Kini idon-idon se yang liau sobuik tu. Yang idon iko? Iyo, kalau ka uda wak. Yo, nyo baitu tadi, nyo memang kebetulan ko nasib nan elok. Tadi nyo tibo lo malapor bahwa, siapo namo? Risa. Ah, amak si Risa tu lah mangajo-ngajo iko dek e. Jadi dek dikarajoan dek ongku ko, jadi ko urang ko lah awak silosen. Jadi kalau amak sato bedo, awak emang bapasan juo kalau basobok amak ah, iyo jo amak tu barusan, bajapuik amak dulu. Japuik lah dulu amak ah. Bajapuik lo, Ngku. Yo, japuik lo. Ngku, wak pai lo, Ngku. Yo. Ngku, malah bobek awak kamari ah. Sampai Ngku. Salam. Eh, Abang Idan. Lah, lah, Mak. Hah? Mak. Apo kah, apo kah? Eh, apo kah? Op, op. Ah, tunggu dulu, tunggu, tunggu. Apo kah? Tunggu, tunggu dulu. Duduk, duduk. Siapo Isa? Ah, duduk, duduk. Iko amak Ngku. Oh, iko amak tu. Iyo. Ah, duduk. Nampak Ngku. Duduk, duduk. Siko. Sa. Duduk lu, Mak. Bang Idan. Jadi, baa apo, emang ka Idon ajo bukannya? Iyo, tambah gagah Bang Idon nampak. Ah. Ya, jadilah, iko nyo Bang Idon tibo siko kamari. Jadi, Nan Idon ko, kironyo kanai ati ka anak etek ko. Ah, nyo poilah tan ka ongku tan. Ah, jadi mako ante lah nan tabedo dek eh. Dak ado, awak emang, awak emang suko ka Bang Idon deh. Ah, kini bek itu dah di apo dulu? Diangkekan tu dulu ya. Diangkekan dulu deh, Mak. Bubek awak dulu deh. Ah, iyolah, bubek lah. Cika-cika lah, elok-elok duduak tu lagi. Nah, dulu, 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 Mak. Lah, parah, mak, mak. Mak, ya, awak kocik, bola mak, ya. Bang Idon. Bismillah. Bang Idon. Bang. Eh, biar, biar nak, biar nak. Dak ado masalah, nak. Dak ado masalah, dak ado masalah. Ladies and gentlemen. Malah, bangun. Mano awak, Cah? Lah sadar, Ungku. Iyo. Di mano awak? Ko sampai Ungku ko nak. Eh, iyo mah. Iyo. Oke. Jadi, lah lamo ko, yo? Saminggu baru. Saminggu. Yolah, jadi nan apo lah tibo lo tadi lah sudah awak ko. Jadi nan iko pun lah babaliak ka jalan nan elok, Leo. Nah, dah, lah ka jalan, lah jalan nan elok nan ka batampuah mah, alhamdulillah. Ah, iyolah. Kok itulah pakai. Yo, sagalo apo lah, laki salasaian sado alah tu, eh. Iyo, iyo. Dan awak pun lah ka babaliak ka jalan nan elok. Iyo. Tarimo kasih banyak kapado Pak Kiai. Iyo. Nan ambo dek ka mambuang ayam tanah. Yo, permisi dulu. Ah, iyolah. Baliak dulu. Iyo, nan joleh, nan limo wakatu dikarajo. Ah, insya Allah. Insya Allah. Ah, ocok kito mangaji Al-Quran. Yo, tak mau urang kang don. Salah den mangaja ninduak en, tak kocok. Boleh tak, boleh. Iyo, Ngku. Ha, Baidah. Nah, ambo cincin ni, ah. Ayo lah, oke, bawa ko. Oh, bacampan, wak, posok, oke. Ah, simpan ajo lah. Suatu maso apo guno. Tapi kodam ndak ado dalam iko lai. Ah, lah pakai aponyo? Lah. Ah, iko pakai. Waalaikumsalam. Ah, jadi baitulah. Kebetulan wakatu lah ampia masuak, awak mungkin ka pai ka masajik dulu. Iyo, iyo, samo pai tu lah, yo. Kok dapek, samo-samo ka masajik lah kito dulu, dak? Jadi, jadi. Nah, iyolah. Iyolah. Terima kasih banyak, Pak Kiai. Terima kasih banyak, Pak Kiai. Allahumma sholli. Warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari para kru Bugilamo Channel memohon, menghimbau kepada para penonton untuk like, komen, share, subscribe. Ah, dan aktifkan notifikasinya agar jangan ketinggalan video selanjutnya. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.